Ҳа. Giờ nhà làm hoàn thiện rồi. Giờ này chắc là mình sẽ làm thử rau như này để có rau ăn.